Konstantin Vassiljev, palju õnne. Me kõik lootsime seda, et see Radnički meeskond on võidetav, aga see, mis moodi te täna selle 2-0 võidu võitsite, see oli ilus. Oled sa nõus? No ma arvan, jah, et meie poolt oli korralik mäng ja kindlasti peame rahul olema, et selline tulemus on täna. Aga ei pea unustama, et see on alles esimene pool aeg, ütleme niimoodi. Ja see võitlus tuleb seal veel hullem, ma arvan, ja peame selleks valmis olema. Aga sellest mõttes meeskonda võib kiita, et täna väga, väga soliidne esitus ja põhimõtteliselt vastasele ei andnud mingit võimalust luua. Ja see oli kõige tähtsam täna, et lõpuks suutsime lüüa, et need varem võimalusi olid ka. Aga lõpp hea, kõik hea, et peame küll sellega rahul olema, aga tuleb väga võitluslik nädal. Su selle 2-0 värava tähistuses tundus, et oli päris paras annus sellist kergendust ka natukene. Üks võimalus jäi enne ikkagi kasutamata. Mitte kergendus, aga need kõik põrkepallid on sellised, et võib rahulikult üle väravad lüüa ja ei tahtnud väga ja et pigem olid sellised kindlad löögid, aga väravad kahjuks mõlemad korrad suutsis terjuda, aga lõpuni mängisin ja ütleme nii, elu andis tagasi sellest mõttes, et hea tujuga läheme edasi. Te panite mängule kohe tegelikult väga hea alguse, väga sellise terava tegutsemisega mängu alguses. Oli see kindel taktikaline plaan? Kindlasti saime enne mängu aru, et 0-0 peale mängimine ei anna mitte midagi, et teine mäng on võõrsil ja see ei pea olema kerge. Et kindlasti tahaksime väravat lüüa, et need inimesed, kes täna staadionile tulid, olid väga tublid ja tahaksime neile ka midagi pakkuda ja see oli täna õnnestus. Meil küll viimase lõigus mängus aga lõpuks tuli ja ma arvan, et päris hea ilma, aga inimesed võivad rahulikult koju minna. Nagu sa ütlesid, muidugi väga palju on veel ees, terve nii-öelda, teine pool aega, aga vaadates seda tänast Radnički meeskonda, on siit paarist võimalik edasi minna? Ma arvan, et ei ole vaja mingit deklaratsiooni täna panna, et ma olen väga kindel, et nädala pärast meid ootab väga tugev vastane, et tugevam kui täna, et neil see ettevalmistusperiood hakkab lõppema ja nad kindlasti panevad juurde, peame selleks valmis olema. Olgu, aitäh, lasen siin meeskonna juurde, aitäh ja jõudu!